كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀун хаттар ду? Тхо заграница Ӏаш ду боху, цхьана бусалба йишин майра дӀакхелхина, тӀаккха Ӏидда мичахь лазо деза цо? ЦӀа яха еза, мичахь лазо деза? ТӀаккха юха шаьш Ӏарбойн махкахь Ӏаш а ду боху, тӀаккха цӀахь чул а дуьне лело атта долуш мичахь нийса хир дара? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Зудчо майра веллачул тӀаьхьа Ӏиддат шен чохь, и майра лечу хенахь, шен чохь йолу хӀусам ярий, цу чохь деш хуьлу. И хӀусам цунна майрачун долахь елахь, я цу майрачо и лаьцна елахь, башхалла яц и. Или цуьнгахь нехан цхьа хӀусам чохь хиллехь иза. И шен майра дӀаваьллачу хенахь, ша Ӏаш хилла йолу хӀусам ярий, оцу хӀусам чуьра аравала йиш яц цунна, шен дарурат хьашт хилча бен. Иза цигахь дӀакхелхинехь, хӀара шен оцу Ӏарбойн махкахь Ӏаш хиллехь, оцу хӀусам чохь биъ бутт, 10 де доккхур ду цо. Шен яа эца хуьлийла, дарурат хьашт хилча бен кхин ара ца йолуш. ТӀаккха кечъялур яц и, бӀаьргаш кечдийр дац цо, хаза хьожа хӀума тухур яц, Ӏатар тухур дац цо, и белхаш лелор бац цо, хаза кучамаш тӀе юхур яц цо. Иштта оцу чохь иза бохург дац, цунна цӀена лела йиш яц бохург дац и. Лийча шен тӀаьхьа цӀена лелар иза шадерг мегаш ду делахь а, кечлуш йолу хӀума шен тӀехула тӀедогӀуш йолу иштта лелор яц цо. Биъ баттахь, 10 дийнахь цу чохь Ӏийр ю, цул тӀаьхьа, Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шен махьрам волчу дӀагӀур ю, махьрам цӀахь валахь, цӀа яхана, я кхечарна дӀакхечахь, махьрам волчу, мена меттара Ӏала, майра дӀабаьллачул тӀаьхьа цуьнан вали уже шен да валахь, шен ваша валахь, я кхин верг валахь, и ву цуьнан вали. Ткъа шен цхьа даккхий цуьнан бераш далахь, тӀаккха кхин а ву цуьнан, вукху кӀант валахь. والله تعالى أعلم.